Tsis zoo. Noj nqaij tag. Sab, kuv lub tau tag. Ub, plab tsam no tas. Koj tau meej na. Tshuav me ais xwb, koj yuav tsum tseg qhov no, qhov no hauv nws muaj muaj, muaj ntsis, muaj, muaj hos. Muaj txos, cov tes kiv mas puas muaj, cov npias lam hwj thaum ub mas cov pheej yig muaj txos thiab. Tsis muaj txos hauv muaj, ib co, hauv puas muaj thwm nyob na, ib co me tshuaj, ib co ib yam li cov kav kos muab cov yaj ntxwv taag. Thwm nyob na. Mas xob haus tas tas na. Noj nqaij.